aye Modimo waka aye Modimo waka aye Modimo waka aye Modimo waka Sela itiye ale Modimo aye Modimo waka Sela itiye ale Modimo aye Modimo waka aye Modimo waka aye Modimo waka aye Modimo waka pele ke tla qala mosebetsi ona beng baka ke tlo kopa ho etsa ditsebiso tse seng kaenyana mme ya pele hore ke le mose bohle ba teng kwana haholo baeti ba morena wa ka mona morena makgolokgolo hore maemo a pula a teng ka bongata ebile ditsela tsa rona di mme ka lebaka la seretse se sengata. Taba ena mohlomphehi Tonakgolo e entse hore ebe ditaba tsa mosebetsi wa letsatsi lena ha di anka sebopeho seo se neng se rerilwe ho tloha ha o ralwa mokete ona. Ka lebaka lena ntate re sentse re kopa tshwarelo ho wena le ba o tshwarisaneng puso le bona hore re diehile ho qala flaga e diehile ho fihla ke lona le ditaba tsa maemo a pula. Empa thoko ho mona hape tsatsing lona lena lekala la bophelo le tla fana ka ditshebeletso, empa ke kopa beng baka le tle le ntumelle ke le jwetse ka nako ya ho qala ditshebeletso hetwa. Ke boele ke bontshe hape hore tsatsing lona lena re tla boela re fana hape ka ditshebeletso tsa mangolo a tlhaho le ya boitsebiso tsona di tla etsetswa tenteng ene ka pele ho nna mona. Ha ke entse ditsebiso tsena beng baka ke kopa hore ya ho qetela ke kope hore ka ha pula e yana ditsela di mpe ka nnete ke kopa dibuhi tsohle tse tla ema mona hore ke di fena ko e kgutshwanyana ba lona ke se ke le kadima tsa ka mahala ke le kadima fela ha o ne tla ga ke mo kadimebe ke batla le tlhoko yena nakong yona ena beng baka ke tlo kopa morena wa sebaka sena a tlo ema mona moketeng le yena se ke mo kadima ditumediso ebile yena ke mo fa tsona a tlo amohela baeti sebakeng sena sa morena wa ka. do bile bo ntate le bo nna se shaba se ke kwa ke la ka u tshaba sa di dola ka nna ke ma go sponyela ka mola ka mokedi ya le le bua se be mbaga ya le bua da di ya di na go di shaba so de se di di bana ba di ma zuru ma di kere wo te ka o fela ka di ya le bua ya di hambela se mbaga ja Bembaka ke a leboha mona ho no eme morena mafolofolo go go jwala etsa mafolofolo ana a tshabela mme he morena wa ka o so supile tsela ya rona ho tlo sebetselwa nakong yona ena ke kopa ho mema mongodi e moholo wa lekala la bophelo a tlo re fa sepheo sa hore na re bokane mona ho baneng mme ha ntsa etsa le tseba hore ke eme moo ke hlahelletseng le mong wa lona ya ntseng a bua a sa mamela tse ke mo bona ebile ke nna le wena ke qeta ke leboha ntate Tsiye ke kopa ke kamahanya le ditumediso tse ntate Tsiye a seng a di entse lebitso la ka ke Mantshwanelo Monyodi ke motlatsi wa mongodi e mogolo wa bophelo ke kopa ke dumedise ntate Tonakgolo
mamello le mohlomphehi Mosotho le bohle kaofela ba lokelang ke hlompho se ke le hlomphiwe. Bomme le bontate, mosebetsi wa ka o mokgutshwanyane ke hore ke tla ke fana ka sepheo sa letsatsi la kajeno. Letsatsi la kajeno ke tla re bula semmuso ditsi tse tharo. Ya pele ke tsela ya bobete Gaudisa le Ntshasa, mme e kopanya setereke sa Thaba le sa Botlhokong. Sebaka sa bobedi se re tla re se bula ke setsi sa bophelo sa Dikomedi. Ra tseba hore setsing mona bahlanka ba bophelo ba nentse ba tla ba fana ka ditshebeletso hang ka kgwedi, empa hona jwale ba se ba tla ba fana ka ditshebeletso tsa bophelo letsatsi le letsatsi, mme ka jeno se tla se bulwa semmuso. Hape le sekolo sena se ntse go sebeletsa ho sona sena se hauweng ka mora COVID ka bo 2020 le sona re tla re se bula semmuso letsatsing la kajeno. Ke a leboha. Banna le bantate ke a leboha. Lebitso la ka ke mme Madimakatso Motumi. Ka nnete re a leboha. Re a leboha. Lentswe lena ke a leboha ke lentswe le legolo. Re a leboha bantate. Re lebohela hore sebaka sena sa rona sa Tlokwa se nne se hole ka hore ebe re bona tsena tse etsahalang ka ho sona. Banna le bantate, ntho ke e thabetseng ho feta tsohle ke tleliniki ena e entsweng mona motseng ona wa Gaudisa. Ka lebaka hoba ka nnete bakudi haholo ba bontate ke batho ba diyang ho ya ngakeng, ke batho ba diyang ho utlwa hore ba kula fela ba bile ba tshaba bohloko. Ka nnete ha o ka hore ha ke le tleliniking yana e sa Boetemane ke tla bona tsela e hlaga ke bane ntate a sa entse tjefereng a bokanetswe ke bomme le bontate ba mo isa pholohong. Ka nnete bontate ke a leboha. Ke lebohetse tleliniki ena e teng ka ho sebaka sena. Bontate, bomme le bana ba kempa ba bua le bontate ho ruele ntate ha o kwa lehlaba a ipona ka setsing ha khohlela a ipona ka setsing. Ka nnete ba tla ba tluela ntho ena hore ba emane ka se ba bofuwe diperengwa le sebaka sena seo ba leng ho sona ho na sena koloi e fihlang mona ho hang. Bophelo ba rona bona dibina le dipere jwale ka nnete bontate ke a leboha. Hape ke leboha le sekolo sena, ke leboha le tsela ena ya re tsamaisitseng ha bohloko ke fihlile mona ha bohloko bona bo ke beng ke bona ka ehlile ke se ke haeletse ho fihla mona mo ho tluwang teng ke eme masaleng. E le hore ka nnete ke bona hore bophelo ba o tla mona ehlile bo nhlotse tsatsing lena empa ho sa hlokahale ho be bo nhlotse. Bontate ka nnete ke a leboha. Bomme le bontate dumelang. Ke dula mo ho nang le Farelane le Seiboko. Ke utlwile ha thwe ditumediso di a hiriswa ke re ka wena ntate ke kopa ho di hira ka hamole ke tla ke di patala ha ke qeta ho tloha mona. Lebitso la ka ke mme Manthithi Dingane. Ke mookamedi wa sekolo se setle sa Gaudisa Primary. Ke ema mona ka pelo e thabileng haholo hobane ke sebeditse sekolong sena dilemo tse 21. Ke
mohlolo wa pele wona wo ke o bona mona wa di-classroom tsena tse pedi motho e mong a ka re na o etsa mokete ka classroom tse pedi ha ke so bone ntho e kgolo a ka jwale ka nnete ke re mohlomphehi ntate ga papa mohlomphehi ga leboha ntate re bone boteng ba hao ka nnete re ne re le difutsana fela wa re ae ha o ko bo etse jwalo ha ke le teng mathata a fedile mme re a leboha gempa fela ka ho ba o dima ho leboha wa rona le ho thaba ho holo re tla betse nne re le tate di-classroom tse pedi le di-toilet tseo e neng e le tlhoko e kgolo empa o entate ha re na kitchene ha re na office ya ka e ka kitchen ya ka e dira ka leeteng se ke kopa hore ha eba hona le mo ka fumanwang dithuso ntate o kompo o re fumanele office lenane thuto lena le letjha le re rute bana dithuto tsena tsa mahlale tsa marangrang ha o shebile mona mo le ngana teng ha o bone le rona nka tswa le kae ha ke rekisa ngwana malo bona se re kopa ntate di-computer le di-solar hle re tlempe re nne re tlo tswela pele le haeba re ka ba le tse re qhaqhabisang ka tsona o ntate re kopa o mpe o re ekeletse le ha re haetse sekolo se se kana o hlomphe ntate la papa nna mona ke amohela bana ba tswang naheng mane ha gona sekolo sa dikonyana mme ke se ke kopa ntate hore haeba e le ntho e ka etsahalang o re ha o ele ka classroom tse tharo tse pedi di hodise sekolo sena sa mathomo e be e le nngwe e tla ba ya sekolo sa dikonyana re na le bana ba bangata ba ngolang bo grade 7 ntate e be ha ba qeta ba hlola ho ya di-high school setjhaba sena se itse se o kopa hore ha ba ke ntho e ka etsahalang o re etsetse form 1 le form 2 la e se ka ba form C fela re tle re tseba hore ha re tswa naheng re nne re ha re tswa sekolong re nne re ye naheng hobane re ntswa sekolo ko ba re disiswa diphoofolo e be o so thwe ha ona motho a salang le tsona jwale re kgutliswa kwana mo re tlamehang wa dula teng ebe re tlo disa mme ha o ka re etsetsa jwalo ntate ke nahana hore ka nnete lekala la thuto le kwetliso le tla be le mmampudi ka hare ho sa tlokwe mona senku fale bomme le bontate ya le dumedisa dumeleng hore le nna ke ne ke shapepere ke adibe ditumediso fela lena tsona ke kopa e se ka mokadima mphe motlolei letsie la boraro tlompe itunakgolo motlatsi wa ntate tunakgolo matona a kgabane marenaka le lona setšhaba kao fela ga lona ke le tlomphile dumelleng hore ke se ka ba senya nako setšhaba sa heso ke le ka leno ke letsatsi le lekgolo mo baaki o motlompe itunakgolo a tla bula tsela e ya hankgaodise le ntshasa ya bolelele ba 20 kilometers le ha re se re atlehile ho phethela fela dikilometara tse lesomelemetsosubileng tsela ena e agilwe ka dithakadi le bahlanka ba lekgotla la setereke la Thabatseka ka nako ya dikgwedi tse 8 setjhaba sa metse e latelang ke sona se tla ipona monwana Mahaiseng Sepetwe Masaleng Ithuteng Thupeng Hlabaneng Malalaneng Hankgaodise Tshantshana Taung
le motse wa pele ka hara setereke sa Mogotlong se ntse re tseba ne ke tla le supisa setjhaba sa heso diketsahalo tsena tsa letsatsi la kajeno ke bopaki ba boitlamo bo matla ba mmuso ba ho ntlafatsa boleng ba bophelo ba Basotho bohle haholo ka dibaka tse hole jwalo ka mona. Ho hawa wa tsela ena ha se feela ho matlafatsa mokgwa wa ho tsamaya, e boela e le mokgwa ya ho rehela dintlafatso jwalo ka dimmaraka, dikolo, ditsi tsa bophelo le tse ding. E ka sitana le hore re qetelle re ena le bophelo wa sepolesa ka ho sebaka sena sa lona. Ho feta mona, tsela e tlisa bonngwe ka hare ho setjhaba. Matlafatsa kopano le tshebedisano mmoho setjhabeng se phelang mmoho. Bomme le bontate, ho tswa botebong ba pelo ya ka, ke lakatsa ho leboha haholo Mohlompheng Itunakholo ka boetapele ba hae bo bonwang le tjhebelopele haholo ntlafatsong ya naha ya habo ya Lesotho. Dikatleho tsena tseo le di bonang ke morwane ya mmuso, mme ke ka moo mmuso o itlammeng ka teng ho phethahatsa ho tlisa ditshebeletso ho lona le le setjhaba sa Basotho. Ke boele ke lebohe bohle ba kentseng letsoho katlehisong ya tshebetsohadi ena, ho kenyeletsa marena, bahlanka ba lekgotla la setereke la Thabatseka, mmuso wa setereke sa Thabatseka le bahlanka bohle le setjhaba sa heso sa Basotho ka boitelo bo boholo bo ba bontshitseng. Mokgethwa o hlalositse hore ho sa na le dinako tsa dihlokang mme ho bile ditsebeng tse utlwang ho Mohlompheng Itunakholo. Batho ba mona ba ile ba lla ka nako e fetileng a re ke atla ho bona ho teng, mme tsatsing lena ha a tla fela a le lefatsheng. Ke kopa ke le tiisetse hore tsatsing lena re tlile ka ditshebeletso tse ngata haholo tse le tseng tsa bophelo. Lekala la rona, lekala la tsa lehae, tsatsing lena ke mane ba ntse ba ngodisa mangolo a tlhaho a bana ba senang mangolo a tlhaho mane le mane le lo fumana mangolo. Ba bang ba na phela ka ba fumana mangolo ka teng maholo. Lo kwa mabaka ke na le karabelo kae hari camera bona karabelo le mmona le bona haela tao ke lena le bona karabelo ke le wa le fumana. Ba seng ba kae fela ba sa ba fumane ba le bangata haholo. Ke ngwanaka ke lengolo la hao la tlhaho lena wa utlwa letsang ke na hape le sekwanyela ke ba utlwa monna sekwanyela wena ana sa batho tsara ntate Itunakholo la hao ke le Batau le yena la hae
fumane. Ena ke mesebetsi e moholo e entsweng ke Mohlompheng Ituna-Kgolo le ka ditjalo tsa hae. Bona e santsane le qalo feela. Ha le tsamaya le lo batla dipaseporoto mona, le ska la kgona le ntse le ya kwana lo di lata. Moletlwa sepolesa haufinyane se ka kgona bophelo ba bona e le hore ha e le mashodu le batudi ba molao le re go bona ueng ya leboa Mohlompheng Ituna-Kgolo ya leboa setjhaba sa heso. Ntate Mohlompheng, Ntate Ituna-Kgolo ka wena le tshekile bohle molemong wa nako ena e sentse le siko. Empa ka ho kgetholwa ke tlontsele ke na ke Catholic hobane sebakeng sa yona mona. Lembaka lebitso la ka ke Tloyi Rapang. Yesu ke mosalamane kwana setekeng sa Bebeya. Ha Yesu ke kgotlontsho wa spirit bona wa ka ba ba ke itlhalositse ka kalo ke tlola la thuto ka jeno. Ntate Ituna-Kgolo ke sa le ka le nna bana ba ka ba bona ke taba e kgolo haholo e ka se ke makgolo a mane la di-primary ha eba o file ka o ise bona e le jwalo haholo. Mme taba eo batho ba e lekoe ka mehla ba tsebe hore o ile teng kwana. Le kopa hore Basotho ba heso ke bua ntho e nyanyana fela hore ha o ne o ikeka o bua diphetho bona ho na le motho a ile a botsa Ntate Ituna-Kgolo potso tse thata mo. Empa ho feta moo ho na le motho wa party ya bo Ntate Ituna-Kgolo ya ke motho wa mokgolo ya mokgolo ho na le pina moo Vatikane ke bolokela jwale ka le dile a ditsinyale ya bona pina eno motho eno o na le bona le ga e bona ka yona ya neng a Ntate Ituna-Kgolo ha boinnete o na le bona batho ba babedi ba re modimo o na ba nyanyeleditse hore na ba fe Ntate Vatikane mela ke taifeng bona mo o ditsinyale ditsela le a bona hore ke tse di supiswa mono ha ke bone na tsela eo ka e fela o theta batho ya le sotho le ditsinyale le a bona ka jeno le na ke le ka la ke lo ka ka fre ka taelo mo Mohlompheng Ituna-Kgolo le ka ne pele na le tsa go e golo jwalo ka se taba sa go ke o le sotho le ditsinyale ke ya bona go bana ba Basotho ba le bokamoso Ntate Ituna-Kgolo bona o lo ha ile batswadi ka tlase ka mona tlase ke pele yo ha ya ena ya le tamo ka ha ke ra ke a Catholic ka morao ka mona e ne tse sebediswa le yona ha e sa di empa le kana la thuto ile la tsamela banka le fatsi le wa ba tjena bona wa go tla se pele o ha we toilet ka bana la go ba shanyana le tsa matitjhere ha ke na ho tswa gona pele toilet di tsa bana ba ya ka bronzo la le mo fatsa he ha ke na ho bua ka ho bona ka nnete wa bona ho o ntse ho tsitsinya ya bekerenya la principal o be ile ditaba tsa hae mona tsa bohlokwa tse kgolo tsa di-classroom tsa di-office tsa di-computer tsa solar system tsa dikonyana ha o fela ha o tsona le principal ke taba tsa bohlokwa haholo tse utlwahalang le Mohlompheng Ituna-Kgolo ha theoha mona o tla o tshepisa tse ding tsa tsona jwale re nne re ye jwalo ho tsena re diphethela kaofela le wena o lebohe hobane dibaka tse ding Ntate Ituna-Kgolo tla tlameha ho feta ho tsona tse ntse di bua ka ditaba tsa hao ke yena a tla tlhalosa hore na ha hauwa oe nna ke mokgwa wa hae fela ke tla phethisa ha sa laetse o tla laela lembaka ka nnete ke lebohe setjhaba se teng mona ha le tlile o tla bona Ntate Ituna-Kgolo haholo ke Ituna-Kgolo ya lona ke Ituna-Kgolo ya Basotho ha ke le tsietseng Lesotho le tsitsinyehe re bona ntlafala ha ke buile ka kana Ntate Ituna-Kgolo ka le nna ke leboha boteng ba hao mona bana ba ka ba sekolo le tle le tlo mmona Ntate Ituna-Kgolo he le tseba hore lona le lehlohonolo ka hara bana ba dikete di makgolo a mararo a bileng a eketswang a sekete ka nka ka 300,000 kids ba kenang primary mona ke bana ba 150
kajeng mona ba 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 Soteng haholo a ne re a leboha Basoteng haholoholo ke a leboha mmuso wa Mototeng o etelletswe pele ke ikamahanya le moruo wa matjhaba hore ditshebeletso tsa bophelo di lokela ho fanwa ho motho e mong le e mong ho sa tsotelle hore na motho eno o phela sebakeng sefe. Mme ditshebeletso tseno di lokela ho be ditshebeletso tsa boleng. Kajeno re tlo tla re bula setsi se ileng sa hauwa e le motebo moo bahlanka ba lekala la bophelo ba neng ba tla hangwe fela ka kgwedi ho fana ka ditshebeletso. Kajeno setsi seno se tlo tla se fana ka ditshebeletso letsatsi le leng le le leng. Ho tla ba le baoki ba babedi ba tlo fana ka ditshebeletso ka mono. Mme hara ditshebeletso tse tla fanwa ka mono ho tlo be le ditshebeletso tsa bopepisi. Bakgatjhane ha ba sa na tloha ba sa na nka leeto la ho tloha ka mona ka Nkgaudise ba potela ka mane ka Bobete jwalo ka ha ho no ho etsahala. Mme ka nnete ka bona bokgutshwanyane bona ke re setsi seno sa lona morena wa ka bahlanka ba tlatla ba sebetsa ka moo ha ba fumane tshireletso ho se ke be wa sengwa thepa eno e tlo tla e ba ka mono ke ya leboha mohlomphehi tonakgolo. e kopa ka mokgwa o bohle be bang ha ke a ba bona ke a ba hlompha ke hlomphe dintho tsa ntlo ya senate ke hlomphe morena wa sehlooho bakgethwa ba setjhaba ba teng kwano ke bone ntate Mosotho ke bone mme Mamello ke hlomphe mosi wa setereke makhanselara a teng makhanselara a heso a teng kwano ke baruti ba Moshweshwe diofisiri tse kgolo tsa mmuso morena wa sebaka bomme le bontate le lona bana ba ka ke a le dumedisa tjhaba sa heso dumelang. Re bona kwano sebakeng sena sa Nkgaudise hobane ke ile ka ba kwano ka selemo sa 2022 moo re ne re iketela ditaba tsa dikgetho. Mme ka nnete ile ka ba kwano ra dula ka hodimo ka mona ka dipotso tse thata haholo tseo ke neng ke bolellwa hore ha se rona ba pele ha le ba fihla ba ntse ba bua ntho e ntse re fela jwale ha wa ka ha etsahala letho ehlile ha o ka ba ha ba bonolo hore re kgodise tjhaba sena sa mona hore rona re tla phethisa seo re se buang. Mme ka nnete ke motlotlo ka jeno tjhaba sa heso hore ebe tsela eo e kileng ka bua ka yona eo tjhaba sa mona ka molomo wa ntate Tshepo se ileng sa re se a e batla ebe ka jeno ke ena re fana ka yona. Re ile ra fumana hape sebaka mona moo ho neng ho thwe ke tleliniking kapa e ne e le tleliniking e neng e se e sa sebetse. Mme le yona re ile mme ra bontsha ka mokgwa o tshwanang hore re tla e tlosa e le hore setjhaba sa mona se dula ho fumana ditshebeletso.
le ka jeno ka tleliniking eo e se bile e tlo ba le batho ba tlo dira ho yona e le ho ditshebeletso tsa letsatsi le letsatsi setjhaba se tlo go fumana. Sekolo ke sena re eme ka pela sona. Sekolo sena mme mosuwehlooho o sa buile ditaba tsa hae mona. O di buile di le mmalwa. Ke tla tjho ba heso hore ke a kgolwa e sa le tsela ena e qala mona. E ka nna ya ba ke bile mona ka bomakgetlo a 5 kapa a tsheletseng. Hona o tla bona hore e fela seo re ne re se setjhaba sa rona se a phethahala. Ho ka ba o siya le hona gore selemong sena se tlang re tla ba ho ekeletsa ditlasebulo ke hape. Ke se ke fane ka taelo ho letona la rona la thuto hore a bone hore lemong sena se tlang ditlasebulo tse 2 di ba teng. Tsela ena ya rona ba heso ha ena fella motseng ona wa Nkgauseng. Ya feta hona le sekontiri sena se sa ka Moloto sa bo Madingwaleng. Tsela ena e yo le sekontiri seno sa Madingwaleng. Ba le bang ha bo ntate Hlooho ilo kopana le sekontiri hona mono motseng ha bo ntate Hlooho. E le hore bohlokwa ba tsela ena ke hore le batho ba hlahang mokotlong ha ba sa tla ya kena kwana Nyebobete ba tsamaya ka tsela yane e be le hona ba kgutlelang ka kwana. Ha ba fihla moo wa bona tla ba ho kena fela ba tlo feta kwana ba se ba ipetela mabaka a bona. Taba ya motlakase le metsi di tla latela. Ke ne se ile ka bua hopola ke sekolo se teng ka ntle ha re ne re le teng kwana ka teng ke ile nna go tsa go ha e ka nnete le ona ka mokgwa o tshwanang a tla tla teng a sa bile a tsamaya le motlakase. Mme re tla bona hore ka pele hona selemong sena se tlang taba tse di a etsahala. Bomme le bontate tjhaba sa heso re tsebile ka ditlolo tsa molao tse ngata tse etsahalang sebakeng sena se kwano. Mme re ile ra etela ka bobebe ka mane letona la sepolesa le mookamedi wa sepolesa wa hlwaya sebaka seo o batlang wa ahua motebo wa sepolesa teng. Mme sebaka se teng ka mono se ileng a fihla se bua ka nako eno ke morena wa rona. Mme ka nnete re ntse re mo leboha ha rona boro fela ka pele lemong sona se le fetalang ha o feta kgwedi ena e tlang re bona hore motebo o ba teng ka moo. Se tla tseba ho araba diqholotso le ditlolo tsena tsa molao e leng hore tsena se tla se etsahala haufinyane haholo ha re qala lemong sena se tlang. Re tla fela re bone hore ba jwalo. Bomme le bontate diqholotso di ngata tsa mathata a naha ena ya habo rona. Ke ntse ke tshepisa setjhaba sohle sa Basotho hore moo re ileng neng ra fihla ra tshepisa le moo re sa kang ra fihla mosebetsi wa rona re le puso e ntjha o sebeletsa Lesotho o sebeletsa tjhaba sa Basotho. Ha re na fella Nkgauseng fela mona re ya feta naha ena ya rona e pharaletse.
kae mo hlokahalang hore re etse eng o tla fela ho jwalo. Re batla hore dintlafatso tsena tse re fanang ka tsona kajeno di le phelele nako e telele. Mme ha se ho bolela hore ha re entse tjena ke ho qetela hore re tla tsena se kwa. Ya isaneng le yona leo le yona e hloka ditshebeletso. Bona le bona hore tsena tsohle di a etsahala. Tjhaba sa heso ke a le lebohela. Ke a le lebohela. Ke a le lebohela. Ke re ho lona hlokomela taba e. Kgotso, pula, nala. Aye, morimo waka, aye, aye.